Hello, mga kaganap, adi na liwat an iyo danggab nga hi Kaganap nga mahamit sa kamera, ha personal, nagkakara. Yana, mga kaganap, ayaw kamo kapausa kay baga diri bungon tat kakadtuan. Tatrabahoon ko anay it akon mga pending nga trabahoon kay Ginoo ko, bangin kita kasinahan it DepEd. Charot, Domingo yana nga adlaw, mga kaganap, pero extended it akon trabaho kay may-ada ko alumni meeting. Di ba, kunuhay, masipag kita ngada, pero kamatuoran, latagaw ini hi Kaganap, malakat makibungon. Balito, mga kaganap, it's a matter of time management. Narinig mo? Time management. Charot nga waray ka. Dida hiton, mga kaganap, naghimo akon PowerPoint presentation para it amon alumni meeting. Kay di na liwat maiha, ma-alumni na liwat kami yana nga May 19, 2024. Kay of course, di na maiha it mga patron-patron. And speaking of patron-patron, mga kaganap, sanglit nagpaarot na ako nga daan, kay yana nga Mayo, fully book ako hit mga bungon, damo-damoan nga mga bungon it kakadtuon ni Kaganap, ngan todo Sharon Cuneta ini hi Kaganap. Adi man, mga kaganap, an final result. O, pak. O, di ba, baga na akon army, di na ako teacher. Army na ako, mga kaganap, pero nagkukurap-kurap it akon da mata. Umulpot ngay-an ako ha classroom nakon, mga kaganap, 12:30, kay an amon saragbot ala 1. Pero nangag-ulpot ini nga akon mga alumni. Oh my goodness, maalas 2 na. Filipino time, nasubraan, mga kaganap. Mga members han Alumni Association han Ormoc Elementary School, nakain kamo kakulop. Todo explain pa naman ako, ngan todo gin-upay ko talaga an akon presentation para makita niyo kung gaano kahusay it ak presentation. And of course, kung gaano kahusay it ak presentation, amo gihap ako kahusay. Charot! Pero han waray umattend han meeting, gabaan unta kamo. Charot la. Ipo-post ko balito an mga agenda nga gin-discuss ko ha aton Facebook page, ngan ayaw na la ako basa-basahan niyo, ha? Kay bangin damo it iyo pakiana naman. Ginpanmamahuray gud la kiton dida, Kaganap, pag-in-explainon. Sanglit, pak, o di ba? Nag-snack liwat ako kay baga ginggutom ako han um-explain. Pak, gin-ano pag-abri? Baga nagbirikis la, o pak. Ish, kaupay. Pumnalit ako ngada, mga kaganap, hin, of, hala, ginlalamon. Gagano pa ginlalamon it takop hit Pepsi? Nabarikig ngay-an ko nag-iipis. Pak, adto na liwat nagkurap-kurap an mata ni Kaganap. Basta gud nakatilaw Kaganap, himatugnaw, nagkukurap-kurap. Pumnalit ngay-an ako, kaganap, hin, ayan, o, kutsinta. Ambot ko nabarat kat kutsinta. Abro, gintimo dayon, usa la ka timo. Ay, Kaganap, dako it baba, Ginoo ko. Kaway-kaway ngada hit mga nakaon it kutsinta it diri, aba daw, kay rich kid ka ada, puros ka burger. Sanglit naman, tiyan nadako. Pimnalit gihapon ako, mga kaganap, hin Moron 5. Di ba marasa-rasa it ira moron, mga kaganap? Usa la gihap ka timo ni Kaganap. Kadako it baba talaga ni Kaganap. Sakto nga tanan nga pito nga kuan ngada, moron. Pero labot intremis, mga kaganap, marasa talaga it ira moron ngan ira kutsinta. Di ko maaram kon ano an store han ngaran ni ate, pero an ira store is ada la dida ha may tulay tikadto ha proper boundary it San Isidro ngan Poblacion District 2. Ngay-an, mga kaganap, kay nagkikinita la ngay-an akon lima nga umangkon nga an nagtitinimo ako. Naglilinaway na ngay-an akon mga kaumangkonan. Sanglit ginpakita ko ha ira nga dapat pati it, di ka paiton, pati it putos ginlalamon. Tapos, di maiha, mga kaganap, nakabati na akon nguli-nguli. Ngay-an kay an akon inay nag-inaringasa. Kay nagkikinaon la kuno kon akon. It akon kuno mga kaumangkonan, nagkikinita na la ako, naglilinaway na hira baga kaayaman. Pero nagpabugnol-bugnol ako, mga kaganap, kay gusto ko, busog anay ako ugsa ako manhatag. Charot la. Amo adto, ginpanawag ko na an akon mga kaumangkonan. Tukoy! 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 Aw, kay ayam tak mga kaumangkonan. Charot la, mga kaganap. Gintawag ko gihap hi tatay ngan hi nanay nga mangisnak anay hira kay mapapasot panahon, magpa-refresh anay hira. Dinhi la anay tubtob it akon vlog, mga kaganap. Please react heart, paki-share, and of course, follow my page. This is your kaganap saying, mwah!